Dyma wahoddiad i chi ymlacio wrth i ni arsylwi'n araf ar beintiad o'r enw Y Moelwynion o Lanffestiniog gan yr artist o Gymru, James Dixon Innes. Mae'r llun wedi ei beintio â phaent olew, ar ddarn bach o bren rhyw ugain centimetr o uchder a deg centimetr ar ugain o led. Tua maint darn o bapur A4 felly. Mae'n dangos golygfa min nos, gyda mynyddoedd y Moelwynion yn dywyll ac yn fawreddog yn erbyn pelydrau olaf machlud yr haul. Ond nid tirlun gwir i'r byw mo hwn. Mae'r llun yn ddawns o liw, yn llawn tonnau a chromliniau bywiog, a'r olygfa wedi ei thrawsffurfio'n batrwm o baent. Mae'r lliwiau'n awgrymu noswaith gynnes, ganol haf. Porffor a phinc, a glas tywyll. Gwyrdd ac oren twym. Lliwiau plu'r paen. Dychmygwch eich bod yn sefyll ar ben y mynydd. Yn syllu i fyny wrth i'r golau bylu'n araf. Y cymylau'n stribedi hir yn ymestyn ar draws y wybren, fel mynyddoedd yn codi o niwl. Yr awyr uwchben yn ddiddiwedd. Sylwch ar amlinelliad tywyll y mynyddoedd yn erbyn y machlud haul. Gadewch i'ch llygaid grwydro'n araf drosto, yn dilyn y rhythm a'r ddawns. I fyny ac i lawr. Wrth i chi wneud hyn, gadewch i'ch anadl arafu. Cymerwch anadl i mewn a nôl mas. Anadl i mewn a mas. Mae yna lwybr yn ymestyn ar draws gwaelod y llun. Rhuban o oren gyda choed yn batrwm o smotiau du arno. Du yn erbyn oren. Pinc yn erbyn glas. Mae'r lliwiau yn adleisio ac yn ymateb i'w gilydd yn chwareus. Dewch yn nes. Sylwch ar ôl y brws paent lle mae'r marciau wedi gosod ar y cynfas. Dotiau staccato. Llinellau hir yn ymdroelli. Pigau o liw. Marciau'r brws paent yn troi a throelli'n ysgafn. Mae yna naws gerddorol i'r llun. Y patrwm rhythmig. Y graddfeydd o liw. Yr harmoni a'r gwead. Roedd yr artist Innes yn hoff iawn o grwydro mynyddoedd Cymru, ac yn aml byddai'n cysgu o dan y sêr. Dychmygwch ef yn eistedd ar ben y mynydd, wrth i gysgod y nos dynnu'n glos, a mantell dywyll yn disgyn dros y byd. Pa synau gredwch chi roedd yn gallu eu clywed? Pa synau ddaeth i'ch meddwl chi wrth i chi arsylwi'n araf ar y llun?